pemirsa, seputar info kembali lagi di sela-sela aktivitas Anda. Saya Syahnas Aulia Dan saya Pak Jawa Traman yang akan memberikan berita-berita terbaru dan aktual edisi 26 September 2024. Pemirsa, dalam beberapa minggu terakhir, kasus batuk dan pilek sekolah-sekolah mengalami peningkatan. Salah satunya yakni di SMK Negeri 8 Semarang mengalami peningkatan yang cukup signifikan di beberapa minggu terakhir. Musim pancaroba dan perubahan cuaca menjadi penyebab utama dan kasus penyakit ini di kalangan siswa, khususnya kelas 11 PPLB 2. Untuk informasi lebih lanjut, kita akan mendengarkan laporan langsung dari reporter kami yang berada di lapangan. Oke, terima kasih untuk Sanas dan Faiza. Saat ini saya sedang berada di SMK Negeri yang katanya terjangkit oleh virus batuk pilek siswa-siswanya, dan sekolah pun juga sudah menghimbau untuk para siswanya melakukan seperti pencegahan lah, seperti memakai masker di saat terjangkit virus supaya tidak menularkan yang lain. Di sini saya sedang bersama narasumber yang akan saya berikan pertanyaan seputar batuk pilek di sekolah SMK Negeri 8 Semarang ini. Oke, dengan siapa di sini? Dengan Jasmine. Oke, apakah benar belakangan ini di SMK Negeri 8 Semarang sedang banyak yang terkena batuk dan pilek? Ya, belakangan ini murid-murid di SMK Negeri 8 Semarang banyak yang terkena penyakit batuk dan pilek. Menurut kamu apa yang menjadi penyebab banyak siswa yang terkena batuk pilek ini? Mungkin karena belakangan ini musim juga nggak menentu yang bisa menyebabkan terkenanya batuk dan pilek itu, dan bisa jadi karena tertular sama teman-temannya sendiri. Apakah kamu sendiri atau temanmu pernah terjangkit batuk pilek ini? Pernah. Oke. Bagaimana sih dampaknya terhadap kegiatan belajar di kelas atau suasana kelas menjadi terganggu gitu? Kalau menurut saya pribadi terlalu mengganggu juga, lumayan mengganggu karena setiap ada pembelajaran kan pasti batuk-batuknya itu mengganggu. Ya. Oke, apakah sekolah sudah memberikan pengarahan atau tindakan pencegahan batuk dan pilek tidak semakin menyebar? Ada, saat itu guru menyarankan untuk menggunakan masker dan menjaga jarak dengan siswa lainnya. Oke. Apa yang kamu lakukan supaya menjaga kesehatan tubuhmu supaya tidak ikut terjangkit sama batuk pileknya ini? Mungkin saya lebih memperhatikan makan dan minumannya saya, mengurangi es dan meminum air hangat aja sih. Oke, baik, terima kasih kepada narasumbernya yaitu Jasmine karena telah berbagi informasi seputar bagaimana cara-cara pencegahan batuk pilek ini. Sekian dari saya kembalikan ke studio. Terima kasih laporannya. Semoga langkah-langkah pencegahan yang dilakukan dapat menekan penyebaran batuk dan pilek di kalangan siswa. Pemirsa, tetap jaga kesehatan Anda dan anak-anak Anda, terutama di masa pergantian musim seperti saat ini. Demikian yang dapat kami lakukan. Saya Syahnas Aulia. Dan saya Pak Jawa Traman serta segenap kru yang bertugas. Terima kasih.